Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O sappo, berikut bahasa Bugis hari. Senin, bahasa Bugisnya Seneng. Selasa, bahasa Bugisnya Selasa. Rabu, bahasa Bugisnya Araba. Kamis, bahasa Bugisnya Kammisi. Jumat, bahasa Bugisnya Juma. Sabtu, bahasa Bugisnya Sattu. Minggu, bahasa Bugisnya Aha. Selanjutnya adalah bahasa Bugis warna. Merah, bahasa Bugisnya cella. Putih, bahasa Bugisnya pute. Biru, bahasa Bugisnya gau. Hijau, bahasa Bugisnya cambulo atau kudara. Pink, bahasa Bugisnya bakko atau lango-lango. Coklat, bahasa Bugisnya sikola. Hitam, bahasa Bugisnya bolong atau lotong. Kuning, bahasa Bugisnya ridi. Ungu, bahasa Bugisnya kamummu. Hitam pekat, bahasa Bugisnya bolok keppu. Abu-abu, bahasa Bugisnya abu-abu. Biru muda, bahasa Bugisnya kondo-kondo. Selanjutnya, bahasa Bugis angka. Satu, bahasa Bugisnya seddi. Dua, bahasa Bugisnya dua. Tiga, bahasa Bugisnya tellu. Empat, bahasa Bugisnya eppa. Lima, bahasa Bugisnya lima. Enam, bahasa Bugisnya enneng. Tujuh, bahasa Bugisnya pitu. Delapan, bahasa Bugisnya arua. Sembilan, bahasa Bugisnya asera. 10, bahasa Bugisnya seppulo. Terima kasih.